Bili na kayo, par. Bili na, bili na. Base lang, base lang. Okay na? Okay na? Wala ba? Wala pa ba? Bap, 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 bap. Ikaw ba nasa FS, Abi? Okay na. Tara, par. Yellow, yellow. Tore agad, tore, tore, tore. 249 na itong medal ko eh. Hit lang, par. Ready lang ah. Baka manggaling yellow ah. Sige. Walang sagaran, par ah. Harap-harap lang tayo. Ang dami natin eh. Bakit? Hindi ka naglalaro ah. Tinatawag mo ako. Sige, punto lang. Ito na par. Jito, Jito, Jito. Nauna ako dito ah. Pahatak, pahatak, pahatak ko par. Hatak, pahatak pa. Naunahan pa par. Balil na balil. Ilaban pa. Meron likod ah. Hala ka dira. Okay, bitaw. Bitaw agad, bitaw agad. Bitaw pare ko eh. Bitaw. Ang tagal ni... Sino yung nasa gunner? Si Chan ba yan? Puta. Bagal gago. Tara, mid tayo, mid tayo, mid tayo. Dito pa ro. Inin no? Inin ba to? Oo nga, ito inin. Sige, palo SG, palo SG, palo SG, palo SG para. Sige, banti tayo, palo SG, SG, SG. Pasok mid ha. Wala pa, pa-DB pala, pa-TH, pa-TH, ayan o. Sige, unahan nyo yung BC ah, BCY ah. Sige, counter ko yung Meow pa. Yung parating pa with Pussy. Meron pang literal, nahata ko. Sige, rebuff tayo, harap likod ah. Sige, back tayo SG. Sige, ito na SG par, SG. Sige, harapan par, konti lang yan harap ah. Naunahan ko na itong harap ah. Sige, wala to. Ginawa nga sinta, ano. Sige, pa rebuff. TS. Sino TS natin Asta? Hayop si Asta, wala sa Discord ang puta. Kita rabante na. Halak ka, wala sa Discord Asta. Sige, abante. Ito na par, pababa. Naunahan ulit par. Pa-counter oh. Counter oh. Water. Hala ka dara. Sige, bitaw. TS pasok Discord. Gagi. Sige, rebuff. Gitara na, green na. Tara par, akit na. Akit na par, pag naunahan ako par. Swerte sila pag wala. Unahan ka na par, abante agad likod. May likod pa yung IC. May C4 ha. Kaya tapalan niya par, tapal ba. Hala ka dira. Ibitaw mo na, gago na sa C5 ka gago. Ala, ang tagal mo bumitaw dyan. Kaya mo ba mag-yellow, Abi? Or green? Saan ka, Abi? Gago, nag-green ka na sana. Ibitaw agad, pero bitaw. Rebuff. Okay na, green tayo para green tayo. Akyat ulit, walang magpapaiwan para. Gi, swerte sila pag nakauna talaga to. Gi, abante lang, may papalabas ha. Kuha mo na, wag sagad, par, kuha lang sa gate, tignan nyo ng likod nyo. Yung shit, 3, 2, 1, pasok na left side, tutok ako right par, naawat ko right ha. Gi, tutok pa, abante par. Sige lang, abante muna, gibitaw. Bitaw agad. Bilis. Rekas tayo. Wait lang ah. Tara, yellow. Patore. Sige, bati. Left side. Tagos na Tore. Tore, pasok tayo. Kuha ko na. Patore pa. Patutok Tore. Kuha agad Tore, par. Kuha Tore. Sige, kurba Tore. Sige, bitaw. Basta kung saan ko sinabi para doon lang ah. Asta PT daw. Wala sa Discord si Ralph puta. Pasa PL.
TS, ano? Kujik, pa TS ako. Tara, yellow. Ipasok tayo, par. Gig, left side muna, par. Left side, tutok na, par. Tutok na, tutukan nyo na yung kalaban, par. Bago kayo patutukan, abante agad, par. Abante. Kuha na namin abante, ha. Gig, running lang. Walang buff, kahit walang buff, par. Abalal. Paresa. Pasok mid, par. Pasok mid. Takbo lang, mid lang. Iyaan nyo na yan. Mid na. Mid na agad, please lang. Mid na. Minayan ba? Tara, hydro. Ay, wala yung kabila pala. Puta, bubo ko. Sige, bante. Yung mga naiwan para. Diyan na kayo sa base. Tara, akyat. Dito para si 5 nga tayo. Si 5. Si 5. Yung pipiw, ha. Sige, pasok. Patore tayo. Patore, par. Kuha agad. Kuha agad. Putang, kinakala mo makakauna ka sa akin, boy. Bata pa kayo. Galing Tore, ha. Puta na, diba pa ko. Parkas rinse. Likod na. Baba nga. Sige, laban na. Sige, maawat ko pa yan sila. Naawat ko pa, Ruda. Aray ko. Sige, akin. Bitaw. Bitaw agad. Puta, wala na akong ano. Wait lang, mabilisan. Putang ina ang ano ko. God of War. Wait lang, saglit. I-costume ko lang. Saglit lang talaga, par. Gitara, yellow. Gitara, par, baba na, tapos tutok road muna. Tutok muna, dito lang, para walang bypass, ha. Yung gunner, yung ano, kunin nyo na. Okay, dito lang, par, abutan lang muna, cancel ko na sila info, ha. Patutok, C5 galing. Okay, tutukan nyo lang. Aray ko, tiyan, tang ina mo. Okay, bitaw agad. Bitaw muna. Bilis. Wala pa yung isa, par. Parikas agad yan, ha. Atin ba to? Hindi. Gitara yellow. Sige, baba tayo, par. Baba. Pasok na, Tore muna. Tore. Ito, par. Wala na itong mga baba. Sige, Tore pa. Sige, Tore pa. Kung saan ko ginuman, par, doon lang, ha. Kahit may clashing yan sa harap natin. Sige, kuha pa. Bitaw. Bilis. Bilis na, pariba pagad. 3, 2, 1, tara na. Yellow. Wait lang. Gitara pa, Tore agad. Left side tayo. Para huwag kayong kamataran ta, para. Laban agad. Putang ina. Laban pa. Kuha pa yan. Laban. Sige, bitaw na. Sige, bitaw agad. Please lang. Nag-green yung isa. Bilis par. Okay na. Green tayo. Akyat, para. Eh, balik nga. Ito nga muna ng ano, par, isang guild. Harapan na to, para. Harapan na to, ha. Mayroon pang galing bypass, ha. Putang ina, may bypass pa, par. May bypass pa. Bypass. Iko, wala sa meron. Okay, bitaw. Eh, bilis, par. Elements nasa ano to, nasa green na to. Okay na. Gitara, par, green. Sige, pa bypass tayo. Sige, sugod lang. Gulo-gulo pa to, ha. Sige, ready lang, par. Tutukan nyo na agad. Naunahan ko na harap dito, par. Sige, abante nyo, par. Bante lang. Kuha agad sa ano. Rockstar. Sige, kuha lang. Ibitaw. Sige, wala yan, par. Sige, bitaw agad. Bilis. Bilis, par. Okay na, green ulit, pala SG. Gilo SG, par, SG muna, par, SG muna, tapos balik na, basay da. Okay, kuha ko na sila, par, kuha ko na dito, par. Basay pa, roadside, patulong ko, roadside, par, compress dito, roadside, par, forward nyo, par. Allah, may likod na. Sige, okay lang. Bitaw. Bitaw agad. Buta, lumalakas ang ulan sa amin, par. Sige, bitaw, bilis. Gitara green. Sige, dito lang, par, SG muna tayo side. Sige, pwede na, par, tutukan nyo na, par. Tutukan nyo na roadside, par,
Tutukan niya na roadside, tutukan niya na roadside. Grass pa. Grass pa, ubos to grass ha. Ubos ha, may likod yung kidlat ha. Kidlat par. Puta, wala akong skill. Okay, laban pa. Okay, bitaw, sayang. Okay, bitaw agad. Okay, bitaw agad. Puta, na cancel na naman yung isang skill ko. Okay, bitaw. Okay na kayo? Tara, green. Okay, low SG tayo ulit par. Low SG muna. Low SG par. Low SG. Sige, palag na par. Naka-info ha. Puta, na-counter pa ako ng swordsman nila. Okay, laban. Nababawasan par. Sige, bitaw. Sayang. Okay, mas mabilis naman ako eh. Sa ano nila. Sige, bitaw. Bigwasan nyo lang agad par. Okay na. Tara par, green ulit. Dito lang, green. Tara, pabas. Pabas muna par Lois G. Palagi nyo na para. Tutok na par. Pwede na yan. Hala, tinutukan ako ng cancer. Game, laban. Kujik. Kuha pa, panalo pa yung archer para yung archer, yung LO, yung badge. O, yung amend. Wala, puta. Talo. Give it out. Nakapansin. Bitaw agad. Bilis. BA, tara mid. Hydro tayo. Hydro. Hydro lang. Huwag nyo nang pansinin yung Jen, NN. Yung kalmado, babalik yan ha. Naunahan ko na yan. Bante. Bante pa. Naunahan ko na yan par. Kuha agad. Grass side muna. Grass side pa. Patutok grass side. Tutok, abante. Sige lang. Abante nyo lang. Nareso ako ha. Okay, laban. Pawait ako sa base par. Pawait ako base. Kakapantay ko lang. Give it out. Bitaw. Okay na, tara green ulit. Tara para banti, bas. Sige, tutok na. May kalaban sila sa harap ha. Nakuha ko roadside par. Pabarel par. Allah, walang nakabarel. Sige, bitaw. Sayang. Yung brawler. Puti. Nakabilitawan. Sige lang, sanay naman ako sa dikitan par. Okay, maglala. Sige, bitaw. Sige, bitaw. Bilis. Okay na. Tara, green ulit. Low SG ulit par. Low SG muna. Okay, gulo-gulo pa low SG para. Dikit par. Dikit par. Okay, awatin nyo. May likod na natin. Naunahan ko na yan par. Later, BB. Bubo ka pala. Okay, pa-bypass. Kuha ko bypass par. Barilin nyo yan. Hala, naka-counter pa kayo. Sayang. Bitaw. Bitaw agad. Bitaw. Okay na. Itara green. Doon pa rin par. Balik nga tayo par. Pajen muna par. Wait lang. Tara na. Bante na dun. Sige, bante agad. Bante yung nasa bus. Yung dogs par. Naka-counter pa to. Kuha, gel. Laban pa. Kuha pa. Sayang. Sige lang. Okay lang. Bitaw agad. Mabilis ang RJ lang tayo lagi pa. Bitaw. Lawa. Side saan nga to. Tara par. Green tayo para. Gen muna tayo. Wala na. Bante na doon. Low SG. Low SG pa ba to? Par. Butas. Na-counter ko na yung butas par. Kuha agad par. Harang na butas par. Kuha sa lobo. Nasa akin yung lob. Babante, na-counter ko pa yung pumasok na SG. Laban, balila, ubos sila, ubos, para ubos. Ginawang asintahan sa ulo. Laban. Sige, may likod pa. Kuha pa. Ati, hay. Giti, laban mo. Oh, lang yan. Bitaw. Nice, Ever. Nice. Tapal, Ever. Pupus natin yan. Bitaw agad. Bitaw agad. Okay na. Tara, green tayo, par. Low SG ulit. Okay, go na. Puta, wala pa din yung ano ko. Okay, yan para, yan ah. Okay, roadside muna. Abutan saglit. Patutok mid. Okay, kuha ko mid. Para mga puta, may likod.
Gina-counter palikod, oh. Wala na. Putang ina. Gibita mo na, Ralph. Wala pala si Asta sa Discord, gago. Base tayo. Base. Okay na, tara, green ulit. Green lang, par. Okay lang yan. Tara, par. Gen muna, par. Gen muna. Ready na. Tutukan nyo na, par. Okay na. Tara, painin nga tayo, par. Tanawan, par. Ratstar muna. Gen pa natin, ha. Nalikuran sila. Kuha mo. Ang layo ni Ralph nang atras, gago. Nag-road ang puta. Bitaw. Bilis. Bitaw na. Paribap, abi. Ramp meron. Ramp na lang. Walang empty. Mag-empty daw kay par. Tara, green. Bas pa. Gen muna pa. Gen. Wait lang. Tara, balik na. Balik na, counter ko na yan, para. Counter na to, ah. Pag-grass ng tutok, par. Pag-grass ng tutok, par. Nakuha ko grasa. Ay, puta. May ratstar ulit. Animal mga to. Sarap na ng ano ko dun. Hatak, gagi. Bitaw. Okay na. Tara, mid tayo. Gilabas lang SG. DB. Balik nga, par. Painin na lang. May likod nyo, ah. Balikan nga natin to, par. Pwede na. Na-counter ko. Pakibaril. Tang ina, ubos tayo. Local tong ano ko. Electrocute, dinadamay likod. Bitaw. Okay na, tara, mid ulit. MT kayo, par. Pa-image ako sa base, mid. Pa-image, abi. Tara, bantayin. Dikitan agad, par. Tutukan nyo agad yan. Nakatalikod yan, ha. Nakatalikod, par. Puta, may likod ulit. Unreal. Sige lang. Visit na mga to. Bitaw ulit. Bitaw. Okay na. Tara, green. Dito lang, para dito. Bas muna, par. Dahil po sa road na tayo. Tutukan nyo na road, par. Yung 90 sa dakot ko na. Galing pa dyan, par. Par. Dali. Push nyo, para iso ko, abi. Galing pa dyan, par. Nadakot pa, paro. Baril. Baril sa may mga long range dyan. Kuha pa. Dapat talaga ako. Dapat di mo na lang ako na reso, gago. Wait lang. Bitaw. Wait lang, par. Pariba po ko. Tara, mid. Hydro tayo, par. Hydro. Pa dyan. Ito na, sa dyan, ah. Kuha agad, par. Puta, pa, may likod na ulit. Kuha agad, par. May likod natin, ha. Ano? Pisting yawa. Bitaw. Bilis. Wait natin na FS, par. Bilis. Pa-empty sa base, ha, pagdating ng FS. Dali. Kasi di-buff mo, abi? DC, gago. Bumalik ka, abi, tara, mid na. No choice, par. Tayo, hydro. Sige, palag tayo. Sige. Putang ina na. Yung info para kuha ko yan. Labas, par. Labas. Na-gen ako to. Na-gen, puta, pala. Naglin. Sige, bitaw. Saan na si Abi? Sunrun pa to. Okay na. Tara, green tayo. Banti na. Pag empty kayo, par. Banti lang. Ito nga muna, par. Tanawan, par. Palag na natin to, par. No choice, eh. Par. Kasi makbo pa tayo. Kuha na lang. Puta, naging Jess na lang tayo. 10 na lang tayo, par. Asan ka na, Abi? Base. Yung Nika, saan yung Nika?
Huwag kang gumala, par. Abi, gago. Wala pa din. Tara, green. Bante na doon. Jen. Okay, go na. Sige. Pawait na lang sa base. Okay, in-invite na kita, par. Okay, harap. Putang, ina, na ulit. Ang bagal kasi. Ibita, par. Okay. San ka? Mag-base ka na. Base na. Base. Paribap. Tara, green na. Base sa green. Dito lang para LOSG tayo. LOSG. Itong guild na to para. Palag to, inin pa rin. Inin pare ko, inin puta di mabot. Bumalik. Abante. Bante, ubos yan. May nakatagos pang isa pala. Gago, gibitaw agad. Bilis, bitaw lang. Okay lang yan. Nahabol tayo. 3, 2, 1, tara, green. Dito lang par. Dito lang muna. Saglit lang. Abutan lang saglit. Abutan lang para. Pwede na. Abutan nyo. Huwag masyadong atras. Gagi. Abutan. Kapalaban ba kayo dyan sa sa OSG? Ang kalaman. PT. Ay, armada. Sige. Bitaw agad. Okay na, tara mid. Dito tayo paro. Padibilayin tayo. Labas, pabas. Go diretso. Ito muna. Gina-upload ko ng gilid. Ko pa. Susang kapal pala nila. 27 pala yan, gago. Rockstar. Okay na. Tara, green tayo pare kayo. Green tayo. Tara nga, LOSG nga muna par. LOSG, gulo-gulo to para. Gulo-gulo, discarte tayo par. Pupula na. Kuha agad. Kuha pa. Ito pa, may LOSG side pa sa meron. Ano? Bitaw. Kailangan ko lang yan, par. Bitaw agad. Bilis. BA. Tara, mid tayo. Labas tayo DB, par. Malilikuran to Macro na kayo, par. Yung MC, par baka maunahan ako niyan pag bumalik. Naunahan ko, par. Abante, par. Nakatalikod, pare ko. Kuha agad, par. Kuha agad yung Suju pa. Kinakancel ko na yung Asta. Abante pa. Galing pambas, par. Galing pambas. Yung Libra, yung G skill, par. G skill. Abante ba meron pang basa? Bitaw na, makapal na yan, par. Bitaw na. Bitaw agad. Bilis. TS. Okay na, tara, midalit. Dibilin. Dibilin ulit, par. Dito, clashing dito, dibilin, par. Gulo-guloy nyo na, par. Hatak ko na, par. Kuha agad, par. Hatak mo yan, par. Yung bamboo buhay pa. Laban pa. Push, palabas, par. Merong barko sa likod, Naawat puta. Iba pala yun. Na-counter ko. Meron pang elbow pa. May likod nyo pa, par. May likod nyo pa, info. Puta, di na tamaan. Laban. Marcis, give it Okay na. Bilis. Give it agad. Bitaw. BA. Okay na, taramid tayo. Dito lang, par. Gitara, par. Dibilin, par. Dikita nyo na agad. Kuha ko na sila Dix, Sila info, Kuha pa. TH tanawan tayo, par. TH tanawan. Yung para, galing baba, par. TH tanawan. Par, pinakamid nga, par. Tulungan nyo nga ako. Pinakapamid, par. Tulungan nyo, kasama nyo. Patay dahil. Sige, bitaw. Number 1 pa ako. Sige, bitaw na agad. Bitaw agad, par. Bilis. BA na lang. Gitara mid. Sige, dito ulit, par. Atras nga kayo, par. Macro ko muna.
3, 2, 1, balik na. Naunahan ko sila par, naunahan ko. Hata ko yan par, hata ko yan. Sige, laban lang. Sige, bitaw. Nasa mid na clashing par. Paboran, mid par. Bilis. Kakaporta lang ng mid na ano yung isang SG. Okay na. Yung isang Skadi pa, gitara mid na. Sige, dito par, macro muna. Clean up muna dito par. Clean up muna to. Okay, clean up muna. Tara, diretso macro. Sa tanawin. Galing. Tanawan galing counter to par. Galing pa mid. Galing yung Shero par. Pa-hydrolane na kayo. Pa reso ko, Abi. Reso. Hydrolane par. Okay, kuha agad. Tang ina mo, di ko naabot. Give it Laki bilisan push para. Ubus na yun 3 na lang. Base tayo. Base agad pare ko Dali, clashing ba doon? Pwede pa habol. MH ramp BA. Gitara mid tayo. Gitito par, macro muna. Balik na. Kuha agad kalaban. Kuha agad yung sweetie par. May dali pa tanawin kuha agad. Ginigitna na kayo ng brawler para. Kuha pa. Hydrolane par. Cancel ko hydrolane Kuha ko hydrolane par. Ay. Bitaw lang. Bilis. Okay na. Mid tayo ulit. Wait lang. Dito par, pa-dibilane tayo. Kalatan nyo dibilane par. Hatak agad par. Putang ina mo. Kuha lang par. Kuha agad. May likod nyo may gilid nyo diskarte lang. Pabling. Ayup ka pabling. Bitaw. Ba't ka naglalaro par? Ayun ka lang naglaro, gago. Gira may MHB. Gitara green. Gitara par. Pasok tanawan. Right side tayo par. Go na. Abante para abante. Tanawan muna nga. Tanawin nga muna. Yung dogs. Sige, abante para abante. Dakutin nyo agad. May galing pang elbow Baba. Tutok baba. Galing mid. Tang ina. Kala ko kakayaanin nyo dyan. Iniiwanan ko na. Bitaw. Bitaw. Bitaw par. Okay na. MHB. Tara, green tayo ulit. Tara. Pasok. Right side ulit tayo. Go na. Diretso lang right side. Ito na Skillan nyo agad par. Nakatalikod dyan lahat Merong parating Merong umikot isa par. Naawat ko yung galing mid Awat pa. May likod dito par. Bante nyo agad par. Binubugbog kami dito. Galing pang diretso pa. Elmo pa. Na-stop. Hala. Bitaw. Bilis. 16 minutes pa naman Bitaw. Okay na. Tara, dito para. Mid. Wait lang. Ito nga, padibing nga tayo par. Wag na pala yung pina. Ito na par. Mga walang buff to para. Kunin nyo agad. Si Dixa, kuha ko na yun Sige, abante palabas par. Palabas. Right side par. Right side. Sige, bitaw. Bilis lang. Bilis agad. Bilis. Ramp image, Abi. Tara pula. Bante pati yan. Go na. Go agad. Konti lang lamang ng cancer. Tara. Naka-ready to para naka-ready to. Kuha agad par. Atras nga muna para makaka-atras ba. Hayaan nyo yung nahila par. Hayaan nyo muna nako. Tira lang dyan. Kuha lang par. Abutan nyo lang.
Tinagusan kayo ng brawler para. Sige, bitaw. Sige, bitaw agad. Ganun lang, ganun lang, ganun lang. Bitaw agad, bitaw agad. Bilis, bilis, bilis. Okay na, tara green. Okay, go na, go na, go na, go na, go na. Red. Oo, red pala, putang ina mo. Sorry, sorry. Ito par. Kuha ko, putang ina. Peace. Ano ko? Kaso, wala na pa. Dito din nagportal ang mga animal. Sige, bitaw. Bitaw agad, bitaw agad. Nag-green sila. Wait lang. Okay na, tara par. Dito tayo, mid tayo. Dito nga pa, dibing nga pa, hydro. Sumunod yung cancer Naunahan ko na yan par. Sige, balik tayo pinaka-mid par. Sige, laban nyo sa cancer par. Laban nyo. Kuha pa to. Kuha ko pa. Iyay ka, ubos tayo agad. Kapal pala tong mga to. Ilan ba to sila? 18. Puta kung ganyan tayo kakapal. Kaya to eh. Okay na, tara mid. Tara pa DB. Saan nga yung clash? Palabas nga tayo, patiin tayo. Ito na par, ito na, nakatalikod to Giya, bante agad par, meron pang roadside par, dito par. Nasa amin yung roadside par, roadside, counter ko yan right side. Giya, bante pa, setter. Sige, bitaw nyo na. Bitaw mo natin. Elements. Sige, bitaw na. Okay na, tara pula. Sige, go na. Pupula din yung cancer para kailangan nating mag-wave agad. Go patiin. Okay, clean up agad par, clean up agad yung pusa par nakawala. Ala, hindi na-counter agad, gago. Nag-honor pa kasi si Kamba ang puta. Hindi, bitaw. Okay na, tarayi, pula. Okay, go na. Okay, nakatalikod to para abante nyo. Okay, right side muna, grass. Okay, nauna ako na left side. Okay, abante, right side. Okay, merong left. Merong left. Okay, laban pa. Meron pang cut star. Okay, bitaw. Sayang naman. Okay, bitaw agad. Bitaw. Mid tayo. Okay, DB tayo. Okay, diretso. Pati H. Okay, go na. May balik nga par. Marami yan eh. Patingin likod wala ba? Okay, tara, abante tayo. Gago, nakastan pa. Okay, abante nyo, malilikuran kayo para. Abante nyo, pati H tower. Sus, sampota. Akin. Hirap na kasi ibalik yun eh. Ibitaw. Diyan ba si Jel? Okay na. Tara, pula. Gigo na. Gigo agad pare, gigo na. Walang iiwan Harap. Wala ka. Counter ko. Gila, di ba par? Kaya pa. Marcis, dito sa road, Marcis. Giasta. Punat na. Gago, ang tagal yung pinatay yun. Isang tao. Bitaw. Okay na. Wala pa si Abby. Gago, na DC ulit. Gitara pula. Pula na. Gigo na. Ito nga lang para, butan mo na Tatago sa atin yan para. Nastan ko na yan para. Sige, kuha pa. May likod natin par, Phoenix. DC ka, Abby. Gago, nawala ka sa Discord. Asta, mag-FS ka muna par. Asta. Alam mo ba yung FS na yun? Asta, recon ka na. Okay na, tara pula. Go na.
Ito, par. Abante. Kuha agad, par. Kuha agad. Kuha agad na bang pwede pa? Lang pala. Sige, may pababa pa. Sige, base tayo. Palagin mo na, Asta. Oh, wait lang. Sige. Nasa base kami, ha. Tayo nakapagod kasi mag-run walang ano. Girl pala ginamit mo. Papiti. Sige. Sige, rebap. Rebap. Image, tara, pula tayo. Walang B, ah. Tara, bante tore. Okay, go na, par. Okay, go, nasa tore lang para, ha. Kuha ko na. Okay, abante muna. Pwede ding abutan, par. Pwede ding abutan din. Ginakuha niya tayo. Barilin nyo par nasa tore. Okay, may isang swordsman sa likod nyo, ha. May tumagos na. Okay, bitaw. Bitaw agad. Taon na lang tayo, gago. Okay, bitaw. Okay, bilis. Okay na, image. Dito tayo, par. Bridge tayo. Hindi lang, dahan-dahanin lang natin. Kasi di lang lumamang ng ano yan. Okay, ano tayo, par? Palawa. Pataxi. Okay, dito para banti taxi, par. Banti taxi. Okay, kuha pa. Yung strings, par, strings. Yung shit, par, yung shit. Okay, abante nyo pa. Hala, na-hold ko na isang gunner. Okay, bitaw. Bilis, bitaw na. Bitaw na. Okay na? Wala pa pala. MHB. Gitara, pula. Dito lang pula, par. Pula lang side. Sige, abutan lang, ha. Sige, pwede na para. May galing tore para. Kuha ko tore. Sige, may galing tore para. Awatin nyo tore, par. Awatin nyo pa, gel. Sige, pabling. Huwag yan, iwan mo na pabling. Uy. Hayop ka, binukbok mo, gago. Sige, bitaw. Huwag mo bukbukin, gago. Wala kang damage. Stun mo na lang. Sige, bitaw agad. Okay na, tara mid. Sige, pati H, par. Kabila. Putang ang gulo kasi dito sa ano, eh. Sige, patore. Sige, go na, patore. Sige, go, par. Lawa, meron. Sige, lawa mo na, par. Sige, konti na lang to, nagre-recover na lang to, par, nagre-recover. May likod ba? Ay. Push agad tayo para pag ganun. Nagre-recover naman, eh. Ibilis, bitaw. Babap nga agad, Asta. TS agad, Pojik. Gatira pula. Dito, par. Sabayan to, par. Dito lang, par. Huwag kayong masyadong lumayo. Gago, maunahan ako dito, gago. Kuha agad. Kuha pa. Likod pa ba to? Nakakuha ko pa likod ba to, ha? Pabaril nga dyan. Bitaw. Puta, may dumating ding mga animal. Sige, bitaw tayo. Saan tong clashing ng ibang guild? Gimid nga tayo. Pati H. Nasa taxi ba to sila? Itarakar. Macro lang. Ito na para, abutan muna. Gilawa nga tayo, lawa nga muna. Lawa. I-clean up muna, lawa, patingin sa likod, ha. Likod daw. Okay na, lawa tayo, lawa. Lawa, par, lawa. Lawa, ano pala? Taxi. Taxi, par, taxi, par, pasok loob, par, unahan to lahat, ha. Ko agad, may likod na natin. Sustajin. Bibitaw. Bilis. 3, 2, 1, tara, pula. Diretso na. Taxi tayo. I-clashing ba to para paloob agad?
Gi, naka-ready to para, naka-ready to. Yung what the fuck, ah. Putik Gi, sa kuha lang. Sa gilid nga May ako. puta, gi, harap na likod, ah. May likod, ah. Gi, wipe lang sa harap. Pabling, tirahin mo. Yan. Putak pa. Give it, oh. Give it, agad. Bilis. Clashing pa dun, par. Para may MHBA. Dito rapula. Diretso ulit doon. Pasok tayo gilid, para. Gilid tayo, pasok. Okay, wipe muna to nasa loob, par. Wipe nyo muna nasa loob, ha. Nasa loob muna. Nasa loob muna, par. Nasa loob. Okay, tira lang loob. Loob pa. Yan, na-attack yung Nika. Give it, oh. Bilis. Okay na. Tara, pula ulit. Go na doon. Go lang, par. Go lang. Tara pa, ano tayo. Gito, sa harapan. Naunahan ko na yan, par. Naunahan ko na to. Harap tayo likod. Galing na ako. Ito nga, AA. Barilin mo, par. May likod mo, par. Ate, hay yung FS. Laban nyo pa dyan. Bitaw na. Bitaw agad. Bitaw. Okay na. Tara, pula. Tara, para tagos muna kayo. Tagos, pature. Babalik tayo para 3, 2, 1. Pwede na, para tutukan nyo na. Tutukan nyo na, para kuha na to, para patagos. Yung nasa gilid, ah. Patagos. Left side. Nice awat. Left side pa. Give it out. Bitaw na. Bitaw. Nawalan tayo ng dalawang awat. Tara, ano tayo? Pula. Dito, bato nga, par. Bato. Balik kayo, bato, par. Bato kayo. Dito muna. Pwede na. Tirahin nyo na, par. Baka kayo patirahin yan. May likod nyo, Archer, ah. Yung IX. Naunahan ko na, par. Laban lang dito, par. Abutan. May kakapasok lang, naawat na to, ah. Kakapasok lang. Abutan lang. Meron pang isang guild, ah. Dinikitan ko to sa likod, par. Naunahan na likod, ah. Naunahan na likod, par. Likod pa sa buhay. Ang layo. Ubus na kayo. So, Ang layo nila. bitaw tayo. Base. Base ulit. Okay na. B, hasta. B. Tara, pula. Wait lang, ah. Pula lang. Tara, bante, taxi. Taxi. Yung, ano, par? Nauna ko yan. Ipasok taxi. Pasok lang kayo, par. Harap tayo. Pasok. Dito lang loob, par. Ina, may likod na. Laban na lang. Akin na. Kuha pa sa meron, ha. Kuha lang. Bitaw, par. Ina. Konti natin, gago. Bitaw. B. TS, ano? Kojik CD. Tara, pula na. Sa pula ka, TS. Meron ba? Tara, bante, taxi. Pasok kayo, par. Diretso, para. Hiwa-hiwalay kayo, ah. Hiwa-hiwalay lang. Na-counter, oh. Ang bilis tumira ng gago. Base tayo. Bilis. Seconds na lang, para. Basta. Tara, pula. Bante na dun. Nalilikoran natin to, ah. Go na. Grass. Skillan nyo, par, kahit isa-isa lang. Dito, para likod. Yung gray, pabling. Yung kapabling, di mo tinira, gago. Miss ka ba dun? Tara, habol tayo dun. Yung after ng TW, yung ma-end na, patayin natin that boy dun. Patiis nga ako,
Dali, pati S. Gago, umalis ka. Tara. Sino sasama dyan? Abo doon, gago. Hindi pa yan mabubuhay. Maya ulit alas 10 par. 11 lang tayo, gago. Mag-brawler ka na dyan, gago. 3 kayong hitter kanina, gago. Loko.